Nau mai hara mai, welcome to the Paekākāriki Play Centre. Haumi e hui e! Tāiki e! Hoki hoki tonu mai, te wairua o te tau, ki te awhi e inga, ki tēnei kiri e, ki tēnei kiri e, kapinea, kapinea koe ahau, ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei, ki tēnei kiri e, ki tēnei kiri e, anō. Hoki, hoki tonu mai, te wairua o te tau, ki te awhi reinga, ki tēnei kiri e, ki tēnei kiri e, kapinea, kapinea koe ahau, ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei, ki tēnei kiri e, ki tēnei kiri e. Kia ora tātou! Te Umu Ariki tēnei. Ko Mikara ahau. Kia ora. You sure? Ko Karen tēnei. Kia ora, Karena. Kei Justina tēnei. Ka pai, ka pai koutou. Whānau nau mai, haere mai, hoki mai. Ko tēnei te kaupapa Ki Mai 5, ā, kupu hou, kīwaha, kīanga, whakataukī, waiata, kīnaki. Nau mai, haere mai, hoki mai whānau. We're back at the Paekākāriki Play Centre. A few kupu hou um, this evening, but let's start off with our karakia relevant to week 6, Whakataka te hau. Me karakia tātou. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga. Kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. Kia hīaki ana te ātākura, he tio, he huka, he hauhū, tihei, mauri ora. Kia ora. Ladies and gentlemen, boys and girls, let's get ready to rumble! These guys were so good last week, we thought we'd get them back for one more week and renew their contract. We might do a grievance claim. Ka pai whānau. Last week we were doing our kupu hou. Can anyone remember what they were last week? Our three kupu hou? Tangohia. Put some back. Whakahokia. Set some aside. Waihotia. One more time. Join us. Tangohia. Put some back. Whakahokia. Set some aside. Waihotia. Ka pai, ka pai koutou. Tino clever. Kupu hou, tino clever. Very clever. Kia ora koutou. Our kupu hou this week, only 2 or 3 more kupu. But you'll see later on the week how we're going to incorporate all those kupu and the last 4 weeks. They'll all come into play later on tonight. So whakarongo, titiro, kōrero mai, kupu hou, hō mai. Kōrero mai. Hō mai. Anō? Hō mai. Hō mai. Hō mai. Hō mai. Koutou? How's that? Tino pai, ka pai koutou, tātou katoa, kōrero mai, hō mai. Hō mai. Ka pai. Now I would like you to pass it to me. Pass to me, hōmai ki ahau. There's the personal pronoun. Here we go. Hōmai ki ahau. Anō. Hōmai ki ahau. Ka pai. So like haere mai, or kōrero mai, or hōmai. Ka pai. The opposite of haere mai, haere atu. Ka pai. Kōrero mai, kōrero atu. Hōmai, hō atu. That's right. Kupu tuarua, hō atu. Hō atu. Ka pai. So hōmai, hō mai, hō atu. Hō atu. So who are we going to give it to? Hō atu ki a Mikaere. Ka pai? Karen, we'll pass it to Karen. Hō atu ki a Karen. And hō atu ki a Justin. Hō atu ki a Justin. Ka pai, homai e rima, be just a gentle, be gentle. Ka pai, there's our couple of kupu hou whānau. Hō mai, hō atu. Hō mai ki a hau, hō atu ki a Ka pai? Ka pai. Mauri ora? Mauri ora. Au there, au there.